Melang ka tetsa tshomo ya Tselane le Limo. Ba re nere e le Tselane. Tselane o ne a dula motseng o hloriswang ke madimo haholo. Jwale batho ba motse ono ba kgathetse ba teneile ke madimo. Madimo a dula a lelekisa batho nako ena kaofela, a dula a leka ho ba ja bana nako ena kaofela. Ba dumellana hore atjhe ba bale ba ye motseng sebakeng se bolokehileng. Se ntse se laufinyana hona mono ke e ne le bosanyana ho noka. Bothata e le Tselane. Mme wa Tselane eno a dula Tselane le babedi fela. Jwale ha ba tlameha ho tsamaya Tselane a hana ho tsamaya. Mme wa Tselane bo Tselane o ke wa sala o le mong mona batho bohle ba tsamaya madimo a tla o ja. Tselane a nganga ha hona mo ke yang. Mme ya re fela he ngwanaka o tlameha ho ipoloke o ska ba tswela ka ntle ho hang. O dule ka tlung ke tla lisa dijo se ke tla lisa dijo mantsibuya. Ba dumellana ho tla ba jwalo. Jwale mme wa Tselane ba re tlameha re be le lepetjo la hore o tlo utlwa hore ke nna a tlisang dijo madimo a ska o qhekella le Tselane ya re le nna ke tla ba le lepetjo la ka le ke tla o jwetsa hore ke nna ke teng ka tlung. Ba dumellana ya ba mme Tselane hore ke tla re Tselane ngwanake nka bohobe o je. Tselane nna rabela ke a utlwa mme mme go ka tha mohlakeng mme go ka tha mohlakeng mme tsatsi la hlama mme wa Tselane a tla he hoseng. Tselane ngwanake nka bohobe o je. Tselane nna rabela ke a utlwa mme mme go ka tha mohlakeng mme go ka tha mohlakeng mme wa Tselane a bula mo tsetsa dijo a Tselane a ja kgora tse ngata ba sallwa le mantsibuya a nna tla etsa ntho tshwanang. Athe Dimo o shebile o ipotsa Dimo o shebile o falletse motseng ona ha ona batho mme o ya kae bona mme wa Tselane. Tsatsi le hlamang mosala morao a mmamela a utlwa ho na le ngwana setseng ka mo. Dimo a re ke tlo mo qhekanyetsa ngwana ke tlo mo ntsha ka mona. Dimo tsatsi le hlamang hoseng pele mme wa Tselane a fihla a ba sa fihleng. Tselane ngwanake nka bohobe o je. Tselane a thola a pheta Dimo thidane ngwanake ho fihlela Tselane a tene ya moletsa tloha Dimo ke a utlwa ko wena tloha ha ke tlo bulela Dimo ba nna hohlola a tsamaya a swabile a mo mamela hape mantsibuya re ska bo foditse pina a utlwa pina o ene pina bothata ke lentswe ntse la Dimo makgeretla le le kana fela. Jwale ho nona le tsebahalang ya hore ha motho a lentswe le ting ha ka quenya tshepetshesang lentswe le tla se sefa. Dimo a bona ha ona tsela e nngwe a ipetsa re ke tlo etsa jwalo a ba mpesa tshepe mohoma a o pesa mohoma itse ha o tjhesa o le mokgubedu a o kwenya. Lentswe la lo Dimo a bantse la se le sa le ma itse Dimo ha o kwa ga ntho di tshapa ntho di tlo tsamaya bala tshapa a itukisa tsamaya itse pele mme wa Tselane a fihla ba fihla a ba sa holetsa. Tselane ngwanake Tselane a utlwa hela mme a ka hote a ba bula phakisa bula ha re heps a fumana tanya mahlo le Dimo a sa sennemela Dimo mo qhautsa mo go tsoe a ma khala kgetsing ya ha ya o ile le ka tsela tshomo e tsela pele mpa ya re tlo iqeta re tla keta nako e tlang se le gore le wena o no inahana na tsela pele jwang no ka batla le gona tshomo e felela jwang hantle empa ya re tla ikatela la etsa tsilena.